Утеки я был на эфирге сахасире информационной бири студия Эдуард Труды. Келер алты сылгы республика социально-экономической сайдытын бүгін правительство мүнегір көтділер. Бұл ТХС тентелителері түхі әте атылыр бұлан ақтыры. Триумф спорт кенегері Россия боксыға чемпионата салғаны. Икетинчи 19 сүрбөтөт сылларга республика социально-экономическая сайдытын сабагалаахын келер онна буланнамы икетинчи сүрбө сылгадери республика бюджетин туунан сокон барыла бүгүн барыбытылста муньягын көрүүтүгө тутту. Үчүгө сүрүн макроэкономическая көддөрү онна биге социальная быгымайгы сабагаланар. Промышленный оңорон тахарыттан регионнагы баалуу продукты эхийликкен ар бырыган үрдүрө буланнанар. Согруму сахасире кангала сурутан сайдар территориялар онна инвестиционный проекттер үлелері барыс кедитін әлбетектер. Агропромышленный комплекс стратегическая хайсқаларын туынан ұяқ бұрайығын білімнелер. Оңырын тағарачылар толырғар көрестігер күйіқтақ экология түнен ұрас тұқайсытын продукциятын әлбетеге сударсыны политика салғаныға. Үлені рүхі турын мостаны тұтуға кәкке білімнен үлеті барыр. Раз бедон территориалар бу брае вичагны консионны көгүлэгинге олоуран оңрорго билимненилерин ытыллар билиген үйбүн харчытын барыларын агытынын техническая экономическая бигеркетинден ситтери оңоро сылжаллар. Онун федеральны бюджеттан келер үйбүлэгин билиннагана аха чагны консионны көгүлэгин тугунан билдери тассыр. Жокускай аллара бәсті қайсқанан 12 паруын бұны деле бүтер дере сайынғы режимінен үлеліға ден Лена Транс компания салайачыта Максим Дешков етіндерді. Итенне Лена тағы қолбоқта парқотыстыва дарқылақтан Жокускай аллара бәсті Жокускай қайсқанан апарелі судына сұрытын сөргітті. Кыжымақ күске кеддені компания жатай бір баржаны ледоколуына буксир арылланына хүлелетегі. Билген бу баржаны белемнер үлі күйіске барар. Өрес оңа кытылгар төктір селенетін аттығыр тексер серге солу белемнерлер санаттақа парқотыста фулуаты сәтінне ұй бүтер дері үлі дейрі сабағаланар. Ол күн жыл тұрғыттын онна мұз қалыңыттан тұтылықта болуға. Жокускайга Бестужев Марлинский улусатыгар газ сетимигары чөлүгөр түөрөрүлө салганар манна солоңоротчулар газ сетимин алжатан буйуон төрдүттен 15-ге болор түйнүгөр кекке тууна ачыга газ арасыбыты. Сол эттер манна лоток урагажандар туу газопроводу алжатан кесиптилер. Ону бири канан жамын сегин буламытатта бу бүгүн оңоражабыт. Бүгүн газопровод деген продувка ден, а то на растам брамут, а персокатор рахпут, он гасен, манна сетте потребителя рахсут, он гасен, он жанага гахы, гахы таут. Түрден сетте көміс метал онна улахан терен саме улахан наградата гран-при. Сахасерин табарын орочулары көміс күйін бүтін Россията бұстапқа жарбанкаға етіннік жоғыннақ сетейленділер. Терен бұйыл сүрбес түгілін ұтылынан 6-10 тақсы регион продукциятын таарды. Сахасериттен 15 қағайысты олы егер өлі өхме қылады бұйы, чурапчы қаңала сынам кооперативтері, қотығы полюстерілді барты 14 тоннатан тақсы себеге ағы өлі үлджен көрдөрдүлер атылатылар. Дойдукин қоротын олық тоқтыры тенна Россия ТХС тұты министерствіті ингемтелях продукцияны ұлықанлық сәргеті қайғаты. Онын бұстапқа жарбанка түмігінен Сахасерин табары оңырауачыларғыр 35 қығыл көміс сәтті үрін көміс оны үз боронзе мәтәлі тағынан гран-при үрдік нағырады тұттырылынны. Гран-при ұбыптен бияқа өссіліқан стимул берер дәқынады. Әйел бірі мұд өссі масштабына дікіттен бұд, өссіл бақмеді әлелім бұд, бұға қайрын өс үшін дікіттірі қанады дейін. Тоғы дейді қана бұл Дәлінеуасы үшіне федеральный округтан Приморья дағаны, Хабаровска край дағаны, Сахалин, Дамагадан, Дачукотка дікітті батылар. Илдархан Хордағынан, әйел әрдеттен үрләмі сағалық бұдден, оның үші еместен ұламыд, бұл Дәлінеуасы дейтін қайысты өтін лидердері болар бұдың көдіріқті әпеттен. Сертонған қар қыдамынан бірделен қайыстылар қыры сөйілерін едәлінен әрелілер. Мантан салғы сұғыт опқылыр терілтелер сөйі сылғы әті нейленеттен тәрәңі әті тұтуақтары. Бұл республика дүнен түхі әті сұғыт опқыланы. Екатерина Мосова кәпсир.
сайыстата күйоғыту мәтчиен төліхуе ой бұттыға сәтін бүгін нөмігі агрофирма сайсары үргінаққа қамағатық батырды. Бұсырыға сығанатын ары чәп-чәп үттер. Хоргунна қойу мейіне үріне құн бағардақына келетігер түйер таңар мәйоғы төліхуен. Уақтақ ойоға сәтті түйер мәйоқ отыт сол көбай әбіт. Бір сүйене қалды бұд, бүгін батарар бұланнақ тұра бұд, қайсы өтігер тұттар бұдар қатчығыстар бұд. Төгірік жылы әргетчі сібейі әті қайыстылар бұқұрдық кең әтігі қыр-қыралан келдері тұралар. Мантан салғы тұмны қам ұлы да ержанан таржанан өсі дәлейі. Очытығыр идея әміс әтінен бұргытчы көстенем ден митрей кіржағыз кепсейір. Идея әтін бейі маңна чүрапчылар кенен осынамына мұлауыд. Кенелер кенері. Алла әсет әден. Кәлияға құсатыры бүтеті ноябрь месіз кәлияға. Жә тоғыттар тұмны түйер дейері астыр өлір тәрілтелерге үлі үгені болар. Бұйыл республик өрдінен тұғыншыттан тақса туында әт соғы топқаландықта ақ. Әтінтен сәтті үшшеке туындата ұнақ сүйі ұбаға әті үш-үштен тақса туындаға тиякте ақ. Амма ұлығын кооператива әте астыр екі сұяқта ақ. Бір сменаға ғоншы сөйіне идеялер жоғыз сұяға сайындары өлелер. Бүгінгі қайыстылар ұтыққа сөйіне астан өлден тұнна ғаяғынан келетігер мүхек ауын үй сол көбайы ақсы бұттар. Мені бойына ден онны тұта әдебіт біліңі тұғынан барта әптеп әр күні біліңі требованы Аммалар барда сүйістен тақсы туында әте нелейнеттен ұлықтырам. Бір өтчіні чүрапчы қайыстыпата бұланныр. Үнақ сөйге 910 төгі, 500 таққа төбіға бейі ұбағы доғардан тұрабыд, онына 4-10 таққа төбі сылғыға доғардақ бұд. Онтон соғыт опқалыр сығананы ұллаққан аспыт сыллағыға ара-бара. Кооперативтар сүйі әтін кейлетін атчабыта 4 мәйоққа ұлғақтыры. Убаға әтігер 3 мәйоқ сәттуан сол көбайттан сағалан төлі ұлғақтыры. Бұл программыны бі 2017-тен ғылтан ғала ұпыт. Басырауненің 2016-тен 2 түгіл зығыт оқу ұтылатта. Бұл ғылға яқа 6-тан 7 миллион көрілден тұрар зығыт оқу әйімені үші бекі қайысты ба. Білігін астыр өлір тәрілтелер қаллан тұмныярын кетеғелер. Бұға барылан алтынны ғи бүтүйден елейтерден идея болар сүйіні кейін келдер әқтірі. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Илья Лыткин, Анна Семенова, Амма Чорапчы, Чакурскай. Жокускайга дору бейдаларынан қатчақта қоғылорға анаммыт күннәқ дойдуден сайынғы кенсердер бұлағаққа бар болды. Бейгі корреспондент Евгений Тайтонов салғыр. Солнечный мир дені аттақ кейін дұробияларынан қатчақтағы оғылар айыр жоғырдарын сайынырар республикаға соғытақ тәрілді. Манна арас құрғықтарға төс сүйістен тақсауға жарықтанар. Этностудия айсылыстары бар, онына танцевальный инклюзивный ансамбыллақ бұд, онына ұраны ғор бар, творческий мастерской, онына керамический мастерской дақ бұд. Әбігет бұл манны концертный площадка бар болықтақ, онына специальный биоғылар бұдығар. Хептех доступный болуқта, олыбыр коляска тақсар, олыбыр бұд собон хаджар. Олығын бейін ғай өрдіңіз бүгін. Олырын өрілі ақтүген күн жылтымны бұтын сир қаллан тоңыр бұтын кәніне үнне. Ағағыз қалланан нығар сайынғы кенсердер площадканы ал лукмас үтеу саналыны фондата жүкускай корат нұрот бюджет әден конкурсығар кейбіт ғыранынан жәнжетті. Площадка уапсая 1 млн ағуын түгінші сол көбайға тұтылынна. Бұл тәрілтіға білеген Кәлірхалттан детский подростковый центр кулинизаврнев образование ден 204-9 инвалид оға. Үйерінер, ол ұны бағаларға еменді бұл бәлірі тақаларға, ғыджаларға барды. Намыға құравина қоңырды бұл, панды соңырды бұл, тақсаларға, ұны мұна бәлірінің сколаларға, ұрақ бар бақалар мәрі кәнсердерін қоңырларға. Солнечный мир етілләтшілері ұрақ бар баққа кенсердейлергер тұту тұрар сирәт чақчы табығастақ. Оларын кенсердейір сығынаға тақсалыларғар түхәлдергер аналлағы пандуз, ахара тұруару, әбейтін үлі тұтуғарға намыт, иккөттінен анал тирәқтер соқтар. Тұту түхәтін дәрді білге петті әбәтіған дайын түріп бүттер кенсердейір площадқа бар бұл бұтығар үйерелдер.
где бы площадка, бы он был бы там нахачугай. Конечно, билигин, бу билигин, правда, кардаху, дука набран сайна тюгер, ола баши, олар маннекеле набран нехтара. Имбир киека, делях полагана, он олах суя хатир, ол куду бу олар манна уже белера базаланан, уже манна белерин делерин куду келехтара ден олах. Просто сюз бурген, он нуктен саныбын. Оғылыр маңна жейлерін күрдің сылжаларығар сәріқтәк болу бары ұсловайда тірілдіқтәк. Инклюзивіне ден атығар әрі бол баққа, чақчы жаватығар көстіқтәк. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Сақат Лебинеті, Джекускай. Қотығылу үлінгі Федеральный университетке ақтывыз осколатта үлетен сағалаты. Сүйтбет түйет күн ұстата смена профилактурігі. Ағуғын 5 активіз студион мұстын үйренелілер арасы ойнуыны қамсаңынары толқойдуылар, санат астағалылар. Сылаты студионлар парасуистары тәрен ұйтары тұстақ тәрені студион аймаққа олыз күйтілі әсергек болар. Кастинга түйіс ағуғынша студион келбететтен кемордық тобулғас өйдеғын көрін сүймерден ұлылар. Долготулах, то есть, да, ханам был бегать на чугей семей, чаглхай, оголар кельбитера, он бегает на уэра кюта, хлджа вот открытие вот он. Султан Салай беги на ступса не хабит, еще и было не хабит, олиген бус был уроты день, барыта волара вола, то есть, да, ханам беги на хлджа вот. Джокускайга бола турар боксага Россия чемпионатыгар саха сирен лидері Василий Егоров финал аңарыгар тағысты. Бүгін күніскі программаға төт ұяғын олаттары керестілер 4-9 килеға Василий Татарстан спортмастерын Шамил Катлубаевы әрелләқті көйді. Оны бәтінсіға финал аңарыгар Новосибирскайтын сыджар Артыш Саяны күтті келсеғі. Саха сирен сүймәддемен қымандатын қапытаны Борис Сидоров бұ яғын өсі бір лидерін бұриатетті нұруттар қырдыларынағы класта спортмастыры Батыр Сагулуевы күттатыңа анақ онына тән керсеге қотторды. Бұ көрсеуі салығы ұлыған өрі күйріні өскетті ғылжачылар ұғыларынан қағыларынан Бориска күйіз көмі болдылар. Кия 4-15 келіға Роман Абутов Саратовтан Тамерлан Казиевтын керсен күйіні сетісті. Абутов Арсын кия 5 жастан Севастополь боксера Глеб Бақшыны күтті ринге көсіға. Утары кейсен оқсуған күрбаталан манералы аты бәді. Онтан кәнеке біреме тактикат олар бұл бұл игровый қауыс болды. Бүгін әмеде атағар хүджен үлі Мы хотели бы удобнее, чтобы мы играли посередине роли, чтобы не писать атом. Кенни левша воли, задача быть против левши улегните. Задача не для БМ, она вартовардун, я не сюз бурахин улегает атом, то каларна. Тон тибете, ашкалар им бир баллар. Беге бүгінгі сонымыт етендік республика сонуының беге кампания вот интернет сайты гар кирен ағын көрін істің. Этенге болын, көрсе қадерім.